Bismillah, Bos Bis, ketemu lagi bersama Oting di sini di channelnya Tong Bos yang siap membantu masalah Bos Bis semua. Nah, Bos Bis, kali ini Oting mau review ini ada Camidril ekspektoran sirup. Tapi sebelum ke pembahasan lebih lanjut, Oting mau disclaimer dulu, Oting bukan tenaga ahli kerja kesehatan, tapi Oting tahu informasi tentang obat ini berdasarkan website yang Oting baca atau enggak tulisan yang tertera pada kemasan kayak gitu ya. Nah, jadi si Camidril ekspektoran sirup ini tuh obat untuk batuk berdahak karena alergi. Ini tuh rasa apel ya, jadi insya Allah anak-anak Bos Bis bakalan suka. Untuk ini di sini komposisinya itu ada dipentitramid HCl, terus ada amonium klorid, terus ada alkohol. Indikasinya itu untuk meringankan batuk yang disebabkan karena alergi dan disertai dahak. Kontraindikasinya tidak diberikan pada bayi dan wanita menyusui, juga tidak untuk mengobati asma serta penderita yang hipersensitif. Untuk cara pemberiannya itu per oral. Jadi maksudnya posologi itu 2-6 tahun itu setengah sendok takar tiap 4 jam, tidak lebih dari 2 sendok takar 10 ml tiap per 24 jam gitu. Terus 6-12 tahun itu 1 sendok takar 5 ml tiap 4 jam, tidak lebih dari 4 sendok takar 20 ml per 24 jam. Untuk dewasa 2 sendok takar 10 ml tiap 24 jam, tidak lebih dari 8 sendok takar per 24 jam kayak gitu. Untuk efek sampingnya di sini tertulis ini tuh bisa menyebabkan gatal-gatal, kekeringan pada mulut, hidung dan tenggorokan, mengentalkan dahak, hipotensi, ngantuk, retensi urin, gangguan pencernaan, reaksi alergi pada kulit, sedasi, pusing biasanya terjadi pada penderita yang hipersensitif. Untuk peringatan dan perhatian, selama minum obat ini tidak boleh mengendarai motor atau menjalankan mesin, lalu tidak dianjurkan untuk anak-anak di bawah usia 2 tahun kecuali atas petunjuk dokter. Hati-hati bila diberikan pada penderita dengan gangguan saluran pernafasan bagian bawah, misalnya kayak asma. Terus hati-hati pemberian pada wanita hamil, menyusui, dan usia lanjut kayak gitu. Untuk harganya setelah Oting cek di website itu ada yang jual dari harga 8.000 sampai 22.000, tapi di sini tertulis dijual dengan harga 12.500 kayak gitu. Sekarang kita buka kemasannya, kita lihat dalamnya. Jadi di dalamnya itu ada obatnya beserta petunjuk penggunaan lebih lanjut kayak gitu ya. Untuk obatnya sendiri ini tuh disimpan di bahan berbahan kaca nih. Di sini kita bisa lihat sirupnya itu berwarna hijau ya nih kayak gitu. Oke Bos Bis, cukup sekian untuk review kali ini, semoga bermanfaat. Terus untuk Bos Bis yang masih ada pertanyaan, langsung saja tulis di kolom komentar. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.